jego możliwości. Obligujemy kontra. Jego magiczne tańce z piłką. Uwierzcie mi na słowo, mieli Państwo i drogi dzieci, że ta piłka jest naprawdę zwykłą piłką. Nie jest niczym wysmarowana. Nie ma żadnych magnesów. Często dzieciaki mówią, a bo ona jest na magnes. Nie jest na magnes. Piotr jest takim samym człowiekiem jak my. I tylko przez ciężką pracę i trening doszedł do tego, co potrafi teraz zrobić z piłką. A potrafi robić rzeczy. Niesamowite, co widać na zmęczonym obrazku. Kręcenie piłki na Barcelonie jest poprzedni. A dokładanie do tego taki numer jak ten. To jest jeszcze większa frajda. Zmiana piłeczki, możemy klaskać tak rytmicznie. Zmyślił jeszcze podłocie, zmylił rękę, znowu zmyślił podłocie, wielki brawa na Piotra! Nawet nie musi na niego patrzeć, żeby kontrolować tę piłkę się kręci na jego palca. Coś niesamowitego. Wiecie Państwo, że to światowa czołówka. Do Piotra odzywa się wiele osób gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, z Chin, paradoksalnie w Azji Piotr jest dużo bardziej popularny niż w Polsce. Ja nie żartuję w tym momencie. Klipy na portalach takich jak YouTube w Azji ludzie oglądają to naprawdę z dużo większą częstotliwością niż w Polsce. Bo Piotr jest fenomenem. Nie będzie też żadną nowością to, co teraz powiem. Zresztą jak inaczej można określić to, co czuli z piłkami. Brawo, brawo. O, nasze siatkareczki to jakieś bardziej zorganizowane akcje kibicowskie. Popieramy takie inicjatywy. Myślę, że nie wszyscy się do tego włączą. Uwaga, jedna wchodzi na drugą, mamy to! Wielkie brawa na Piotra! Zupełnie zaczarowane piłki. Brawo dla Piotra! Stawa jest najważniejsza. Kiedyś był taki film Tańczący z wilkami. Piotr jest tańczącym z piłkami. Jo, 3 piłeczki, brawo, brawo, brawo. Witamy Państwa w naszym bardzo sportowym cyrku. Możemy klaskać, to jak najbardziej wskazane. 3 piłeczki w powietrzu. A dla niego to żaden problem, żeby każdą z nich kontrolować. Wymieniać. Z taką łatwością mu to przychodzi. Ale mam nadzieję, że nikt z Was nie myśli, że godzin treningów, wielu godzin dużeczek, wiele razy, kiedy koledzy mówią, chodź zagrajmy coś, tego się na mnie też mówi, nie, mam trening. A potem wejdę z obrotego, założymy
Poprosimy Grzesiu. Grzegorz. Ola jest, ona udaje, że się wstydzi. Ja wiem, że to jest agentka. To jest agentka, która w ogóle nie boi się publiczności. A tym bardziej, jeśli publiczność daje trochę oklasków.